الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العلي العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Koran, dan diferan soura, Allah subhanahu wa ta'ala finn explik diferan size. Dan sertin soura, sertin ayat, Allah pe koz iman, akida, konsernan Allah, konsernan Nabi, Rasoul, konsernan axirat, konsernan bann farishta, konsernan bann pinision. Ena sertin soura, sertin ayat, li pe koz bann lalwa, halal, haram, ki kiksoz haram, ki kiksoz halal. Ena sertin bann soura, sertin bann ayat, li pe koz qiyama, kouma sa pou ete. Ena sertin soura, ena sertin ayat konsakre a listwar bann anbiya kiram. Bann anbiya kiram ki vinn avan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Plizier bann anbiya kiram, depi zaman Adam alayhi salam ziska Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, finn ena plizier nabi, rasoul inn vini, e Allah subhanahu wa ta'ala pe rakont konsernan plizier bann nabi, rasoul, dan sertin bann soura, dan sertin bann verse. Ena sertin listwar nabi, Koran pe apel li ahsanul qasas. Meyer de zistwar ki kapav ena, Allah pe rakont nou sa, se listwar de Sayyidina Yusuf alayhi salam, inn rakonte dan Koran. Enn soura port le nom Soura Yusuf, 12em soura dan Koran. Li koumanse dan 12em sipara, li al terminn dan 13em sipara. Nou pou trouv listwar de Sayyidina Mousa alayhi salam mansione dan Koran. Alor, pou zordi, nou pe koz zis sa de la, pa soura la ou listwar la an antie, non, sinpleman enn mo la. Enn mo. Sa enn mo la, kouma dir, pou rant dan liniversite avek sa enn mo la. Letan pe rakont nou listwar Sayyidina Yusuf alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou ki kan Sayyidina Yusuf alayhi salam linn ariv dan Lezip, e Sayyidina Yusuf alayhi salam, so bann frer, zot finn vinn dan Lezip pou zot gagn bann grin sek ki ti pe partaze parski ti ena lasesres. Letan zot vinn la, Sayyidina Yusuf alayhi salam, linn remarke Parmi so bann frer, ena enn ti frer Hazrat Binyamin oubien Bunyamin, radiyallahu anhu, ou alayhi salam, sertin bann oulama. Sayyidina Yusuf alayhi salam, li kone sa ti frer la, li, li pa ti dan sa bann konplo ki so bann frer ti konn fer kont li. Alor ki li ena anvi, li ena anvi retenir so frer, fer li res ansam avek li. So ti frer, Hazrat Binyamin. E selon lalwa an viger dan pei la, li pa gagn drwa koumsa mem nek retenir so frer. Alor li trouv enn bahana, koumadir, enn pretex pou kapav retenir so frer. Sayyidina Yusuf alayhi salam, li organize, li met enn plan dibout la, pran lerwa so resipian ki li ti pe servi pou delo, pran sa, san ki bann frer la kone, nek met sa dan bagaz sa bann dimoun la. Kan li fini met sa laba, fer enn anons, get sa lerwa, li perdi so jug, so mug. Alor, personn pa pou bouze depi la, pou ena enn lafwi. E zot dir, avek selwi ki paret koupab ladan, trouve koupab ladan, alor dapre zot ki bizin fer avek li. Alor bann frer la, zot donn panse, bon, nou pa'nn pran sa, nou, me ki traka nou ena. Bann la dir, be, selwi ki, koumadir, gagn sa mug la avek li, alor bizin retenir limem la kom prizonie. Alor, letan Sayyidina Yusuf alayhi salam koumans fer lafwi la, me limem li permet sa, li kone kot sa ete. Alor, li koumanse par bann lezot pou bann la pa dekouver ki ena enn plan deryer sa. Koumanse par bann lezot, finalman ariv kot sa inn gade, gagn sa mug la. Kan gagn sa, alor vwala, zot dir, ala, li gagn sa avek zot, avek zot mem, zot frer la. Li gagn sa avek li. Alor, bann frer la ki zot dir, zot dir, be si zame zordi li, li kokin la, me avan li, li ti ena enn frer, li kokin li osi. Zot pe fer referans a Yusuf alayhi salam la, san ki zot kone, zot pe koz avek Yusuf alayhi salam mem. Yusuf alayhi salam, a linteryer, li kone sa bann la, zot pe koz manti. Zame mo ti kokin avan. Alor, lerwa nek anonse, bon, inn gagn sa obze la avek sa garson la, alor bizin retenir li la. Aster bann frer la, zot pe panse, me lot fwa la, nou fini debaras Yusuf alayhi salam. Nou separ li avek so papa, avek nou papa. E set fwa si, si, koumadir, Binyamin res la, me papa la pou dir, vwala, enn mo garson elwagn li de mwa, ala enn deziem zot elwagn li de mwa. Alor, li pou vinn enn, koumadir, pou ena enn dout. Alor, bann la, zot dir, o Aziz, o sef, pa bizin pran sa garson la, retenir enn lot dan so plas parmi nou, swazir enn kikenn parmi nou, retenir li la, les sa garson la vinn avek nou, ki fer? Alor, ayat la ou lir, se sa mo kle. Inna lahu aban shaykhan kabiran, li ena enn papa ki'nn ariv so vie zour. Li servi lemo shaykh, shaykhan kabiran. Li ena enn papa ki'nn ariv so vie zour, alor papa la bizin so zanfan devan li, pou li gagn enn tigit rahat, enn tigit trankilite. Alor pa retenir li, les li vinn al so lakaz kot so papa, dan so plas retenir enn lot parmi nou. Enn plas li servi lemo shaykh. Tourn paz, sa se soura Yusuf, tourn paz, pou ariv soura nimero 28. Soura nimero 28, soura Al-Qasas. Sa soura la form parti dan syllabus bann zanfan ki fer lekol, ki fer Islamic Studies, HS. Soura nimero 28. Allah subhanahu wa ta'ala pe rakont nou boukou kiksoz ladan, sirtou konsernan Sayyidina Mousa alayhi salam. Parmi bann kiksoz ki'nn rakonte ladan, Sayyidina Mousa alayhi salam ariv dan enn landrwa. Li trouv de dimoun pe gagn lager, pe diskite. Sa dimoun la mor anplas. Mousa alayhi salam, li mem trap enn kout bwa pou touye la, li bate. E sa ler la, koinsidans, dimoun la inn gagn so lamor. Alor la, li paret koumadir enn krim inn arive la. Definitivman, pou ena sanksion apre. Alor Mousa alayhi salam, koumadir, inn res kasiet koumsa, parski personn pa konn sa. Alor Mousa alayhi salam inn ale avek enn traka, ki sa ki inn arive la. Landime, Mousa alayhi salam pe pase enn plas. Sa dimoun ki ti pe rod sekour la, li regagn lager avek enn lot pe demann sekour. Alor Mousa alayhi salam apros avek li, li dir, "Yer lakoz twa finn ena enn problem inn arive." Li retrap li par so kole. Li dir, "Lakoz twa yer finn ena enn problem." Sa dimoun la ki li fer, li koumans kriye, "Eh Mousa, to pe rod touy mwa parey kouma yer to touy enn dimoun." Li koumans kriye. Mousa alayhi salam, li, pandan li kaptize, li pe fer tapaz, li pe kriye, tou dimoun pou al kone. Mousa alayhi salam, li kit li, li ale. Sa donn nou enn leson. Yer, sa dimoun la ti pe demann sekour avek Mousa alayhi salam. Ay, zordi li regagn problem avek enn lot dimoun e Mousa alayhi salam, lakoz li yer li rant dan kafouyaz, li tom dan problem. Zordi mem dimoun pe demann sekour ar Mousa alayhi salam, pe dir, "Be lakoz twa ena problem a sak fwa." Kouma Mousa alayhi salam kogn li, alor li vinn lennmi sa kou la, li koumans denons Mousa alayhi salam. Sa donn nou lide mantalite bann dimoun. Tan ki ou ansam avek li dan mem bato, ou ali al la ou, zour ki ou pa dan sa bato la, la jahannam pou plas. Sa mantalite nou bann dimoun la, sa sounim sa. Sa sounim sa. Sa sounim sa. Li oule, kouma dir, tou letan ou bizin sant so sante. Pa Islam sa. Nabi Karim dir, pli gran jihad, kalimatu haqqin inda sultanin jair. Mem kan ena enn dirizan inzis, tiran, to dir parol vre la devan li, pli gran jihad sa. Nou dir laverite la. Nou dir laverite la. Alor Mousa alayhi salam, inn sorti depi laba, inn ale, so tanto enn dimoun vini, dir avek Sayyidina Mousa alayhi salam, li dir, "Eh Mousa, mo'nn gagn nouvel, bann la pe fer enn konplo kont twa, finn ena enn ka inn arive, enn krim inn arive, bann la pe rod ankete ladan, e finalman, paret kouma dir bann la pou kwins twa, alor mo pe donn twa konsey, gete kouma to pou fer, sove kit landrwa." Alor Mousa alayhi salam, li kit landrwa. Letan li kit landrwa, li ale, li ariv dan enn lot landrwa apel Madian. Li ariv dan enn landrwa apel Madian. Li tousel, letranze la, fatig. Li asiz laba enn pie e li fer dwa avek Allah. Li dir, "O Allah, mo an bezwin de sa khayr ki to pou desann ver mwa." Setadir, "O Allah, mo bizin tomem to ed la, tousel pena personn la, to enn ki pou tir mwa dan difikilte kot mo ete la." Mousa alayhi salam, li fer sa dwa. Li anba pie, li pe repoze, pre laba mem ena enn pwi. Li trouv bann dimoun pe ranpli delo. E enn kote alekar, ena de tifi pe atann. Mousa alayhi salam, li vini, trouve sa bann tifi la, li vini avan, zot ti vini ranpli, fini ale. Bann la pe atann, bann misie vini kouse, rantre, ranpli, pe ale. Alor, Mousa alayhi salam vini, dir bann tifi la, dir, "Ki ariv zot? Zot pa ranpli delo, zot pa ale?" Alor, bann tifi la dir, "Nou pena swa. Kan nou vinn la, bann misie pe ranpli, nou pa pou kapav pouse rantre pou al ranpli delo. Nou bizin atann kan bann la fini servi delo, zot ale, lerla nou, nou ranpli, nou ale." Me ki fer? Alor, sa de tifi la dir, "Wa abuna shaykhun kabir." Nou oblize vinn ranpli delo e nou bizin pas sa mizer la, nou vinn la, nou atann kan bann la fini, nou ranpli, nou ale. Nou pena swa, parski nou ena enn papa, shaykhun kabir, ki ena li so vie zour. De fwa, lemo shaykh inn paret dan Koran. Enn fwa, lemo shuyukh inn paret dan Koran. Zis trwa fwa sa mo la inn paret. Lot la, dan soura 40. E lot la osi interesan, li bon ou konn li. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura 40, soura 40, verse 67, apepre, 67. Allah subhanahu wa ta'ala pe koz diferan etap ki insan fer dan so lavi. Se zis pou dramatiz lesoz. Mousalman mank travay. Mank travay. Allah dir answit avek sperm. ثم من علقة, e answit avek kayo disan. Li pe koz sa etap la. Alor, sperm la sorti dan papa la, li vinn dan mama la, aster apartir mama la, li vinn dan, li pran form enn kayo disan. E answit, Allah Rabbul Alamin dir, ثم يخرجكم طفلا. Apre sa, zot vinn lor sa later la, zot pran nesans kom enn ti baba. Tifl. Lanfan la, li ne, li grandi. Li ariv a enn moman kot li gagn so lafors, li gagn so matirite. Alor, Allah inn servi term لتبلغوا أشدكم. Servi term أشدكم. Lemo أشدكم vedir devlopman insan pran laz 18 an ziska 30 an. Enn lot bann oulama, zot dir pran ziska 18 an, ziska laz 40 an. Sa se أشدكم. Apre laz 40 an, Koran inn apel li شيوخا. Sa se so sans lingwistik. Kan nou dir sheikh an arab, vedir enn vie dimoun, enn dimoun ki depas laz 40 an. Me dan enn lot zargon, dan enn lot domenn, kan nou dir sheikh, nou dir enn oustaz. Oubien enn lot term ourdou ki nou servi, pir, sheikh, enn oustaz, enn gid spiritiel. Me lingwistikman, enn sheikh, se enn dimoun ki depas laz 40 an. Inn servi sa term la. E ou kontigne ayat la, Allah pe explik ou ki arive apre, kan firamezir ki letan pase, kouma dimoun so lavi fini, li gagn so lamor apre lerla. Allah, kan li anvi fer bann mor reviv, li fer bann mor reviv. Soura 40. Alor, sa de term ki mo dir ou la, lemo sheikh, de fwa inn paret dan Koran. Enn kou شيخ, nominatif, e enn kou شيخا, akizatif. De fwa. E lot la, li pliriel, lemo sheikh, شيوخ, setadir vie, kouma dir, vieyes. La, bann oulama dir, retenir pwin la, ki Youssouf alayhi salam, so bann frer inn servi enn pretex pou bann la, enn bahana pou bann la, pou kapav les zot frer vinn retourn avek zot ver zot papa. Ki argiman zot servi? Zot prezant zot pretex, so papa enn vie dimoun. So papa enn vie dimoun. Dan listwar Mousa alayhi salam, sa de tifi la, bann la osi, zot pwin, zot argiman, sete kwa? Nou pe bizin vinn ranpli delo, nou pena swa, parski وأبونا شيخ كبير, nou papa enn vie dimoun. Ki explik nou sa latansion ki Islam inn donn bann vie dimoun. Enn dimoun kan inn ariv so laz, inn depas 40 an. E lerla, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa tarbiya ki Allah so Rasoul inn fer avek mousalman. Nou fini sanz, kouma nou abitie dir, nou fini sanz trak. Nabi Karim ti met nou la. Nou pli kone, nou pran lot semin la, nou enn lot trak. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li montre nou ki vedir et enn bon mousalman. Ki vedir et enn partizan de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Ki vedir et enn sounni. Nabi Karim, li dir nou sa. Pou ouver Jami Tirmizi, hadis nimero 1920, 1920, 1920. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "ليس منا", li napa parmi nou. Kan li ve dir li pa parmi nou, sertin bann oulama zot dir, "ليس من أهل السنة والجماعة." Li napa sounni sa dimoun la. Kisannla? "من لم يرحم صغيرنا", selwi ki napa ena raham lor nou bann tipti. Pa'nn ena raham lor nou bann tipti. E answit, "ولم يعرف شرف كبيرنا", e li kontigne. Dan mem paz la, hadis nimero 19, 21. ليس منا من لم يرحم صغيرنا. Celui ki napa ena raham, celui ki napa ena pitie pou nou bann tipti, pou nou bann feb. ويوقر كبيرنا. Celui ki napa ena izzat pou nou bann gran. ويأمر بالمعروف. E celui ki napa ordonn lebien, me sa dimoun la, li napa dan nou jamaat, li napa anpes lemal, li napa dan nou jamaat. Kontigne mem volim Jami at-Tirmidhi, ou ariv hadis nimero 20, 22. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, Hazrat Anas ibn Malik radiyallahu anhu raport hadis la. Li dir, ما أكرم شاب شيخا. Napa ena okenn zenn, li servi sa term la, zenn, شاب, zenn. Napa ena okenn zenn ki respekte enn sheikh, setadir enn dimoun ki depas laz 40 an, لسنه, lakoz so laz, إلا قيض الله له من يكرمه عند سنه. Allah pou fer enn dimoun vini pli tar pou respekte sa zenn la, kan li, li ariv dan so vie zour. Pou respekte enn vie dimoun zordi, ou ankor zenn, pli tar Allah pou anvway enn dimoun respekte ou. Hadis Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Mo ena avek mwa Al-Mu'jam Al-Kabir. Al-Mu'jam Al-Kabir. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, a enn lokazion, li gagn kiksoz pou bwar, Nabi Karim pran ver la, li donn enn sahabi. Sahabi la dir, "Non, ya Rasulallah, bwar avan twa." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir li, "Non, pran twa." Aster de trwa kou, letan Nabi Karim, li dir li, "Pran." Sahabi la, li ezite, me selman li pran ver la dan so lame. Apre li dir, "Ya Nabi Allah, ishrab, bwar twa." Li dir, "Ya Rasulallah, bwar twa avan. To mie plase pou bwar sa avan." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam tous so lame koumsa. Li dir li, "Bwar twa." Nabi Karim dir, "Ishrab, fa innal baraka fi akabirina." Bwar twa avan, parski barakat trouv dan bann ene. Zordi sa sosiete la, barakat inn ale, parski nou napa ena respe pou nou bann ene, pou nou bann gran. Nabi Karim pe koz an term laz, imazine si enn dimoun dan so ilm li pli gran ki nou, komie respe nou ti bizin ena pou li? Pena respe. Lerla ki ou trouv piti 27 an, tap kout pwin enn vie dimoun 62 an ziska pou lamor. Li bon la, sosiete la, li bon la. Li bon sosiete la kot inn arive la. Parski tarbiyat la pa'nn fer dan nou bann masjid, dan nou madrasa. Pe anpes sa piblik la, pe fer li krwar nou ki pe fer Sunnah Jamaat so travay la la. Enn sosiete la kot inn plonze. Kout pwin, sink kout pwin, enn dimoun ki kardiak. Ziska li mor. E papa la, li ti vini pou pran par so tifi, pou defann so tifi, parski bann la pe brutaliz li. E Allah so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, inn donn sa papa la enn bonn nouvel, shahadat. Dir mwa, Allah so Rasoul, mo dir wi. Enn sahabi vini dir, "Ya Rasulallah, si enn kikenn pe vini, pe rod kokin mo kiksoz dan mo lakaz, ki mo bizin fer sa ler la?" Nabi Karim dir, "Dibout e defann twa. Dibout e defann." Nabi Karim pa dir, "Res la, ler la pou donn." Non. Pa Islam sa. Dibout e defann. Sahabi la dir, "Ya Rasulallah, me si dimoun la pli for ki mwa, mo kapav lager avek li." Nabi Karim dir, "Kriye kikenn, dir li vinn soutenir twa, vinn ed twa." Sahabi la dir, "Ya Rasulallah, sa ler la, si mo pa gagn kikenn pou soutenir mwa, pou ed mwa, pou sekour mwa." Nabi Karim dir, "To dibout, to tousel, to defann." Li dir, "Ya Rasulallah, me si zame arive dimoun la touy mwa?" Nabi Karim dir, "Si dimoun la touy twa, li dan lanfer, to dan jannat." Sahabi la dir, "Ya Rasulallah, si zame arive mwa mo touy li?" Nabi Karim dir, "To touy li, to dan jannat, li dan jahannam." Sa Islam. Sa Islam sa. Me malerezman, trankil pandan tou sa bann ane la. Mo ti pe atann bann oulama pou vinn pou asize pou koz sa. Pa'nn ena. Pa'nn ena. Zot amenn de video, zot ranpli zorey pou fer li, fer bann oulama dan masjid koz kont nou. Zot koze. Me pa'nn oze asiz atab pou koz sa size la. E les mo dir ou, sa size la, li koumanse apartir kan? Ou dir mwa apartir 2010. Apartir 2010, size la inn leve. Mwa, mo pe dir ou, depi 2006, Wahabi inn fini ekrir enn liv 75 paz, inn met la, ziska zordi pa'nn ena enn ki'nn kapav reponn enn paz ladan. Depi 2006, Wahabi inn fini atak nou. Tou nou bann argiman lor nou, kreasion nou, premie kreasion, inn met ladan, inn met enn deryer lot. 75 paz, pa'nn ena repons. Kan nou mufti, nou maulana, nou sheikh, nou hazrat, nou huzur, nou ahle dil, ahle muhabbat, lapousier, nou asite Gawse Pak, pran tou enn deryer lot. Mo dir, reyini 65 dimoun, donn zot enn enn paz, mem refit sa liv la. Depi 2006, pa'nn kapav refite. Parski kan glob la, lalimier la pa pe alime, nou gagn tandans pou sanz glob, se take la, me nou pa pe realize sa dife la inn dekonekte laba, nou pa pe realize sa la. Nou'nn mal konpran masala la, kouma Ala Hazrat inn explike. Lakoz sa nou pa pe kapav reponn nou ladverser. Lakoz sa pa pe kapav reponn nou ladverser, parski nou'nn mal pran depi dan liv Ala Hazrat. E inshallah, inn ariv lemoman, nou pou fer li enn leson an piblik pou explik sa size la, dapre nou prop liv ki Ala Hazrat inn dir, ki Maulana Abdul Alim inn dir lor la, e ki nou bann gran oulama inn dir lor la. Bref, Islam se enn din ki montre nou respe pou nou bann ene. Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, li ti pe dir, "Ya Rasulallah, fer dua mo papa gagn hidayah." Nabi Karim ti pe dir, "O Abu Bakr, pou ariv enn zour Allah pou donn li hidayah." Arive enn zour, so papa, Hazrat Abu Bakr, so papa, dan so vie zour, li dir, "Abu Bakr, amenn mwa kot Rasoul, mo anvi rant dan Islam." Hazrat Abu Bakr, kouma dir, sa